Haimena ze hegimai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keriekeu zie 20 tingkum kum 2024 kam mai hegi gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. Zai i Zeme mangka channel tei la lei kacheube mina kekieme chimakme bam zai pie gai nime bambe ziegene ningnui haimena aibe video pieme leine ze share tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. North East Assam State, Dima Hasao District, North Cachar Hills Autonomous Council, NCHAC gu election bam loi gai lube changge NCHAC ge naikum tingkum kum 2024 chairman hangge Mohit Hojai ne tew ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai Mohit Hojai ze pa ze NCHAC ge former EM ze du pa tew gai lu kau de lei ze cheu zai namai tingnai mikpui ge chua nchat 11 hi gumbe hi ge Mohit Hojai lam gene nomination file ze du tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna re kachangbe NCHAC ge chairman tew rabe hanggene nomination file ze mi du tew gaibe kau ga lei. Kane leuse du Mohit Hojai lam gene former EM pa tew rai lube changge pa naikum tingkum kum 2024 NCHAC election bam loi gai lube changge pa ze chairman hangge pa ne nomination ze file tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirunmak ze namai tingnai mikpui ge petai ge MAC zai chirunmak ze chunage Dima Hasao District gu CEM tew ze bamme peu Debolal Gorlosa ze du petai ge bam de lei ze kacheu de lei. Zai nchuamai dezaine chaugume ne chairman tew gu meibe du rangchi gai gu lei ze acheu sa de lei. Anui ziemmena kekieme ne hegui ze bambe chaugume du EM pei gu mei kacheube ze du keriekeu zie 22 mai dezaine peipen chi gai gu lei ze acheu sa seu de lei. Chibe ziegene keriekeu zie 22 mai dezaine chaugume du EM pei gai gu mei kacheube zane i news ai aibe Zeme mangka channel ge ze update tew gai dai gu lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Congress Partyme ne Bharat Jodo Nyay Yatra North East Manipur State gene tewchu gaibe ze namai ge hezie sena ne chang de lei ze kacheu de lei. Zai namai tingnai mikpui ge Bharat Jodo Nyay Yatra ze Assam State gene pat ze Arunachal Pradesh ge tew gu lei ze cheu zai Arunachal Pradesh ge namai ge Bharat Jodo Nyay Yatra tew lube chang dezaine nchuamai dezaine Assam State ge penui helatkeu dai gu lei ze kacheu de lei. Zai chunage aize Bharat Jodo Nyay Yatra tew tat che bamme ze namai ge hezie sena ne chang de lei ze sa lei. North East Manipur State ge peting ketiebe gene hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak che bamme ze mâ du i nchi mak ze keriekeu zie 17 menai 18 lungki ge du keleu kandibe pat dai ze chige mina hangsename pelane Manipur State ge keleu zai kakebuakbe lam gene penui keringbe ze ga gai di de lei. Zai chunage Mizoram State gu Chief Minister tew kahechibe peu ne sa ze North East Manipur State ge peting ketiebe gene hezat kena kakge ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak che bamme ze Home Ministryme ne pelane penui ne tinggeu ra ku lei zai tesibe teiwang ra ge du Home Ministryme ne tew ra ku lei ze Mizoram State gu Chief Minister tew kahechibe peu ne sa de lei. Jharkhand State gu chunage Chief Minister tew ze bamme peu Hemant Soren ki ge namai tingnai mipui ge EDme lam gene kemat gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane Jharkhand State gu Chief Minister tew ze bamme peu Hemant Soren ne governmentme gu kedei ge ze scam kedibe zai pe peireige nnum kansiame ziegene EDme namai ge pe ki kelung gene pechu ze kemat zai kedi gu lei ze sa de lei. Indiaram kedei ge chunage metro train gari tiebe nchi kesangbe ze pe gu city kedi kedi zai hechaiki kedi kedi bane tat pela ra hangge tew gai ni de lei. Zai chige nzimai tingnai mipui ge Pune Metro Railway Station ge ze napoine pe pui tai gene pakpat lu ze kanta rabe gene gari tiebe mpui ki ge ze kikeu gai di de lei ze kacheu de lei. Chibe luage pe pui ze chi napoine je kuaichu gai ra hangge pakpat zai chibe luage chige duty tew ze bamme peu sipaipeu ne accident kedibe tew rabe suage pa ne emergency button nim gaibe be ziegene chige metro train ze pat mak che zai chige accident tew rabe ze tew mak ta de lei ze kacheu de lei. Nchunai bam namai dezaine Hindume gu heraki di kakesangme zai Hindume rasi ze kannumme zai Hindume rasi ze neime ne peting ketibe gene hegui zai ngau gai nei ze bambe Ram Mandir ge ze Pran Pratishtha namai tingnai mipui dezaine tew gu de lei. Zai chige Pran Pratishtha tew rabe suage ziemmena kesiame ne chige program kedibe Pran Pratishtha tewbe mai dezaine tew keleu zai tew kebuak ra hanggene planning teleu gaime du ze Ayodhya ge Uttar Pradesh Police ATS me ne mina hangchum ziemmena kesiame ze nîm di de lei ze kacheu de lei. Zai penui ze Pran Pratishtha tewbe mai dezaine chige tew keleu rabe hanggene penui gu gari Scorpio ge ze Hindume gu flag kai lu ze penui ze tero ze bam kau lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chunage Uttar Pradesh ge ATS me ne penui mina hangchumme du ze nîm di de lei ze sa lei. Japan kedeime ne hekeume penui gu mission lang gaibe ze soft landing zai i ne ze landing ze tewzun gai lu de lei ze kacheu de lei. Zai aize penui gu mission soft landing tew lube ziegene Japan kedeime du chunane pamengeube ge zai ai hekeume penui gu mission lang gaibe ge success ngaube pamengeube ge ze pe zi de du la de lei ze kacheu de lei. Zai Japan kedeime ne aize penui gu mission lang gaibe ze pe keu mengeu suage lang gai ku lei ze cheu zai mission zi zene SLIM lei ze kacheu de lei. Zai chunane aigumbe hekeu ge penui gu success landing tew gaibe ze country mengeu zai kedei mengeu chang de lei ze kacheu de lei. Chige Bharat, Russia, America zai China zai Japan kedei aibe country mengeu ze hekeu ge penui gu success landing zai soft landing tew lube country zi de lei. Keriekeu zi ngkai tingkum kum 2024 kamai hegî gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pi gai zai ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.